Parvoz tilab qolamiz. Ko'ramiz, kimdan qanday o'yin kutamiz. Rejeli Sport turniri, 10-mavsum. Hop. Mana endi maza strim bo'ladi hozir. Endi maza, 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 maza. Hozir, чё там? Assalomu alaykum. Hop, bizada jang allaqachon boshlangan. Falcon, Nazax, Falcon. Ya'ni bu PHR o'yinchilari. SVG, Pachikida, NGG, yanachi, yana kimlarni ko'ryapmiz? Severniyda ham bir qancha DRS, Yakut, Yakut Hub, UFC, Severniyda jang qilmoqda ayni paytda. Va Сейчас живёт жарко. Тач, Таджап. Ой, именно Таджап и Паш. О. Ой, интересное имя. Каждая команда контролировать твои соперника. Окей, Mylta Power. Кто играл? GameX Legion, что ли? Паха, Force, Угол. Ещё есть команда MRG. Это состоит Ryzen, Шах, Шех и Вестен. Какая это команда? Зелёный цвета. Мастер Барбарос, Эду Киллер, Эду Биг Босс, Эду. Wa. Mana, Pochinkida fightlar. Ya. Chiroyli janglar kuzatishimiz mumkin aynan Pochinkida. Hop. Price. Hop. Он поднимается. Тиммейтом. Kiss me. Price of SVG, Apex, Benzema, Bellingham. Номер команда седьмая. Рядом это третья команда. NGG. То место. Falcons. Минус уже, да? NGG. SVG против. Bellingham. Какой классной игры. Пять и седьмая. Дарт, ММ Бал. Пятая. Кто сильный? Кто сильный? Два команда состоит 3 на 3. Рейс. Так. 3 на 3. Мы пока посмотрим движение, ну, Рейс. Эх. Зачем движение это? Рейс. Ну, почти минус Бензема, SVG. И ответ Дарт Мол. Сразу ответ, да. Ха. Нет, ну, он не успел. Да, полностью успеешь. Пятая команда закрыла полностью. Сейчас Починки победила SVG. G, 3 на 3 килл. Apex, Apex уже восстановили. Осталось 10 команда и составы 37 игрок. Гел и BP. Сейчас вот турниры играет Казахстан, узбекистанские команды много, и потом есть российские команды. Какой язык удобен тебе? Напиши комментарий. Мы смотрим. Xohlasańızlar ózbekshe, xohlasańızlar orıssha, qaraqalpaqsha, qazaqsha kete beredi, короче. Hamraev dep qıysayıp qoyǵan joqsań ba sen? Сейчас мы в общаге. Мы видим. Посмотрим. Третий. 10-й команда. 10-й номер. Против три. Виз четыре. BP, это GL. Именно какой? Geo Elite. Free Team. Free Team. Третий номер. А, Great Team. Great Team. Это четвёртый номер. Free Team. Третий. Это Great Team. Great. Это так. А 10-я команда. Geo Elite. Так. Gel. Качество. SVG, это седьмой номер команда. Savage Esports. SVG. Go, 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 лайка. Qaraqalpaqstan, Ózbekstan, Qazaqstan, Rossiya. Savage Esports. Так, CVG. Пока тишина на общаге. Не хочет получить минус это. Два команда. Дым. Камраев. Ой, минус. Чупака. Как это? Чупака где? А, mine. Нок, это Хамраев. Тоже нок. Ага. Атакует 10-я команда. Состоит Сетна. Уже минус получил. Джел. Джонатан, да? Чупака тоже нок. Сето. Как zona mınsha kishkene klub boldı. Va bizde Drake, GMX Legion, G, Yakut, Touch jamoasi va SVG, Savage Sport, Great. Jamoa. Tak, bizler bul jerde fight kórishimiz anıq. MRG jamoasi yamasa sekinlik penen háreket qılishmaqta. Great. Peace. Taj jamoasi, Taj Esports. Jetinshi va ekinshi raqamlar jamoalar toqnasıwı. Apexia, Magnus, Benzema, Bellingham, Xamraev. 9-va 25-raqam jamoalar. SVG. Magnus. 23-raqamli jamoa ayni paytda tepada joylashib olishgan. Dres. Relax mi? Relax. Yakut. Так. Он бежал. Все, бежал на зону. Быстро, быстро. Это. Ой, Таш. Yakut, спереть. Атакуем на 20 команда. Он тоже минус. Так. Yes. Hop, mine. SVG. SVG yaqshı háreketlenyapti zona tomon va ularni kutib olmoqda. Kim? KS jamoasi o'yinchisi. GMX Legion bu tomonda. Не тупица, мужики. O'yin minus. SVG. GMX Legion, Borzi. Пока. Velo, Azarish, Bors. Antaj Fox наверх состоит. И какой команда? Great это. Третий номер. Осталась пятая команда. 17-я. Жуак. SVG, SVG Full. Great. Трак. GMX Legion одинокая. Нет. Oqlar ham yetib ulgurmayapti. Ketidan. GMX Legionda ancha o'yinchilar bor ekan hali. Gala. Úshinshi. Ekinshi raxmet, jamalar. Tórtte jama. Xamraev, hali hám yashamoqda jamoasi uchun. Так. Хорошо, да? Xamraev. Great. SVJ, Benzema. Кидает ТД. Много, да? Один, два, три. Третий. Рядом. 17-я команда тоже. Oy. Только кидает дым. Просто это осталось четыре гранаты. Хамраева. Он видит. Азарыш. Хамраев, давай стреляй. Maktab joq demedim. SVJ, full. Даже это ещё. Ава, Зарыш. 17-я команда. Вот тут игрок. GameX Legion. Azarısh. Ха. Короче, вместо это седьмая команда SVG. Окей, Таш. Один with full squad. Таш. Минусы. SVG. Победа. Хорошее движение. Скромное. Чистое. Победа. SVG. Киллов total 9. Benzema, Magnus, Apex, Bellingham. Состоит команда. 9 киллов. Тоже победа. SVG. Таш. Bir, besh, jeti, besh, neshta kill? 18 ta kill. Top 2 natija. GameX Legion Baka, Bors, Azarish, Pugalo. Úsh ta kill. Jama. Great jamoasi oyınshıları. Tórt ta kill. Top 4 natija. Trink, Darling, Wagner, Loud, Bertuska, nol kill, top 5. KS jamoasi tórt ta kill, top 6. Yakut tórt ta kill, top 7. Edu jamoasi top 8, nol kill, top 9. MRG eki ta kill. Kill, nol kill, top 10. NGG tórt ta kill, top 11. HU nol kill, top 12 natija. UFC nol kill, top 13. Blood Punchers oyınshıları nol kill, top 14. May, Mythic Gaming bolsa kerek, da? Nol kill, top 15 natija. 15 ta jama. Hop, házirde SVG oyınshıları da ǵalaba, yaǵnıy Savage jamoasidan ǵalaba, toǵız ta kill. Yaqshı, dux etap birinshi match ushın. Dux etap. Первый за матч. Touch Fox. Kill Sam максимально. Eń katta kill, Tash Foxqa tiyisli, eń yaqshı oyınshı Tash Fox aynan. Yakut Spirit. Go. Якуты, что ли? Это нация, якуты, да? Якуты, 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 якуты. Так. Первый матч закончен. Мы ждём второй матч. Да уже. Мы уже получил. Мы уже получил ID второго матча. Так. Уже начинаем второй матч. Всем удачи, хорошие пилоты. Ебать, men orıssha sóyleytin bolǵan ba? Всем удачи, короче. 14-я команда составит. 55 игрок. Полуфинал. Первая группа, первый день, это полуфинал. Так. Первое место также Sports. 18 kill, place point 6. Третье место, да, короче? Первое место. Кто закончил первый матч, это VJ Sport. Вот он. 19 TES. Да. Place TES 10. Только один матч. Kill point 9. 9 Legion. Третье место. Great Team. Четыре место. Free Team. Пятое место. Yakut Spirit. Шестое место. Седьмое место. Night Brothers Gaming. Derang Team. Это восемь. Восьмое место. MRG Esport. Девятое место. 10-е место это Edu Team. SOS 0 TES. 11, 11 до 18. 0 TES. Шансы, короче, всех команда есть full. Так. Короче, full ismi bilan shaqıraman házir jámáálardı. Falcons jámáási házirde Yakut jámáásınan minuska ushıramaqta. Pekado da. Забила я. Falcon. Сейчас именно Blood Bashers. Минусы. Yakut. B, P. Окей. Уже понял. Четвёртая команда. Это, да, это команда против 13 и 10 номера. Окей. Ещё есть. Да, 13. Это Фертовска, тиммейта. Дарлинг. Он ушла девятая команда. Гел. Верон. Дарк. Дарлинг. Просто смотрю. Шарона. Купил. Шарона против Full Squad. Осталось. Окей. Ебало. Это у нас, окей. Ещё раз. Якуты. NGG. FFC. Edo. MX Legion. Chumachera. Great. Связь. Связь. Ещё. Сколько осталось? Это мало. Ладно. Минус, что ли, да? Осталась 11-я команда, он состоит 86 команда. Якуты, NGG. Минус, что ли? Мы выйдем. UFC, Якуты, Flight. Комбат. Алихан. Тем UFC. UFC Gaming. Always like lobby. UFC. Якута. Хорошая игра. Ещё есть болельщики много. А, сейчас 11-й килл. Хорошая. Он составит игрока. Руби, Spirit, Relax, Forest. Всего за 11-й килл. Окей. Ава. Great. NGP, DVG, Davish, да? Также Esports. Он жив сейчас. Давайте, мужики, болейте, поставьте лайк, комменты, пишем комменты и нажимаем колокольчики. Подписывайтесь на мой канал. Forze. Ебать. GameX Legion. Он нокнул. Сейчас якуты. Пока. Аза. Нет рядом, что ли? Эба. Якута опасно, что ли? Ну, сейчас 13-й килл. Сейчас очень, очень мало команды. MRG. Белые трусики. eken. Хорош. Skorpion. Joq. Poeziya, GSS, Олигарх, Скорпион. Кстати, команда. Правил. Машина, Шах. О. Это подарок тебе, Шах. Видишь, что ли? SVG. Релакс. Komanda. Kill them. Skorpion, опасы. Девятый, 12-я команда. Shah. Атакуем, что ли? Да, это... И чё? На, энерджи. Ой, НЗП. Хорошая игра. Скорпион. Men sizler zatlardı kórmedińler, zatlardı kórmedik. Shorası Skorpion. Óz jónelisin ózgertirmekte jamoadoshi bilan. Xolos, qolgan ikkita jamoadoshi bilan. Ikkita bo'lib. Hop. Yaxshigina, chiroyli o'yinlar guvoh bo'lishimizga ozginacha vaqt qolmoqda. Kichkinagina zona, sakkizta jamoa, 25 ta o'yinchi. Gvast. Scorpion. Oligarx. Oy, qanday зажим! Tash. Roka. Roka, Tash. Именно Ghost. Oy, Scorpion тоже нок. Aha, Rams, Fox. Shaq. Fox. Какой-то интересная позиция. Позиция всех игроков. Только зона. Команда Great. Ага, хорошая позиция, это 20 именно Tash. 20 команда. No, lekin hozir zonada emas. To'rtcha. HO, Oligarx. Qanday joylashib olgan? Shaq. Energiya o'yinchisi. Oy, minus. Tash o'yinchilarda ham bir nechta kill. Yakutiya. Forest. 8 kill. 16 kill вообще. Relax. Побежал на зону. Relax. Якутия. Forest. Лучше. Выше. Kill. Great. Тема. Fox, Ramsey. Okey. Fox. Тоже. Осталось только два команды. 3 на 4. Якутия против Great. Атмосфера. Грузовая. Якутия. Okey. Low. Vokzal. О, топ-1. Якуты. Spirit Forest, Rubia, Relax. Круто. Toǵız. 21 kill. Якуты. 21 kill, a? Reytjan bolsa bitta kill, top-2 nátiyje. MRJ altıta kill, top-3. Tashjan bolsa tórtte kill, top-4. HO. Kill. Топ-5. GMX Legion. Один kill, топ-6. Dark, bitta kill, top-7. EVG nol kill, top-8. Edo nol kill, top-9. UFC bitta kill, top-10. NGG nol kill, top-11. Kill. Tórtte kill. Ferona top-12. GS úshte kill, top-13. Blood Pushers 14 место, ноль kill. Якуты. 21 kill. Топ-1. Якут Forest. Самый высокий kill в втором матче. UFC Алихан. Самый лучший игрок. Последний kill. Супер игрока. Якуты. Jigitler, bizlerde orıs komandalar kóp. SNG. Sol ushın bizler orıssha sóylewge háreket etip atırmız, короче. Shala bar. Shala ma? Так. Sabırsızlıq penen kútemiz keyingi matchtı. Всем хорошей пилоты. Всем удачи. От души. Всё. Поставьте лайк, комменты пишем. Пишем. Подписка от души. Хороший, якут спирите. Много болельщиков есть, якуты. Якут уже первое место занял. 36 ПТС. Второе место это Таш Эспорт. Savage Esports. 20 ПТС. Топ-3. Третье. 15 ПТС. Короче, oyınshılar basqasha oynayaptı. Shu sababtan aynan men ushın qıyın bolyaptı. Потом группа. Сегодняшняя группа А. Ну, мне сказал, трудно это. Кто лидер? Edo против Dark. Aha. 13-я и 12-я команда против сейчас. Один минусы. Один неуспевший игрок. Ага. Edo Rush. Он герой, герой, что ли? Далек. Вагер. Oy, minus. Закрыли. 19. 19-я команда закрыла. Через 13-я, да? Три килл уже Дарка. Победила. Потом файт. Короче. Мясная поляна. Ага. Кис. Починки сейчас. Мы видим. Русалская соната. Love me. Love me. Профит минус, что ли? Ага. Aha. Yettinchi va to'rtinchi raqamli jamoalar qarshiligi. Mana sizlar kuzatishingizlar mumkin. Chiroyli o'yin. Kiss Love Me. Soske Sonata. Atı. Hop, nok. Ekinshi raqam jamoa, aynan oyınshısı. Qarap turmasa kerek. Aynan biz bul tamandı alǵanımız jaqsıraq dep oylaymız. Не за что ли, Соната? Kes. Hadi kes. SVG. Опасное движение. SVG. Два против троих. Ладно, два килла есть. Salske. На руке. О, он поменял сейчас MP. Bar уже. ДБС. Интересное движение. Магнус и тиммейты. Apex. Команда четвёртая, это Даниэлс, первый этаж. А седьмая, второй этаж. Окей. Oy. Молодец. Apex. Сразу использовал Apex. Медицину. Ой, минусы. На ТПС. Закрыл. Сейчас CVG. Седьмая команда. Чисто. Гретти рядом. Уже в Починке. Х, Таш. H, U. GMX Legion. Плюсы. Якутия. Он второй матч первое место занял. Он сейчас уже минусы. Хорошо. Так. А, Якут себе уже жив. Он сейчас в Починке. Остался один игрок, Якутия. Ne joǵalıp ketti? Great. Хорошо. Great. Хороший игрок. Люксал. Люксал, зажимаем. Кисломех, Соната, Русалский, Рафить. Tash. Komanda Tash. Ghost. Kill granat, Ghost. Legal. Paxa. Только один игрок остался. Game X Legion. Вала, Барс, Азарыш. Ха. Хорошая машина. Команда Tash. Ой, какой! Tash Ghost'ı. А, это мятеж, что ли? Ладно. Ещё есть команда Kill и Dark, Relax, Great, Kiss, команда. Вся команда наверху. Команда. Внизу пока нет. Вот команда. Так, команда игра состоит сейчас. Якутия. Якутия жив. Házirshe. Yakult. Subia. Рядом много игрок есть. Команда Таш. Ага, опасно. Якутия, беги. O, iyt quwǵanday iyt quwdı ǵoy. Assalawma áleykum bolasıń, короче. Oy, aha, эх. Таш выполнил уже свою атаку. Сейчас мы рядом. Мост. Гел. Фарона нок. Рядом Дарк. Джонатан. Остался жив. Джонатан. Игрок один. Гел. Вагнер. MRG. Райзен. Космик. Рока Кис. Рока Салата. Он кинул гранат. И Сейчас ночь, что было? Хамраев. Он только пока смотрел только. Хамраев. Люксо. Камуя. Один на один. Уже рядом есть тиммейт, Грейт. Он третий уже. Минус. Команда Игра. Крейца. Taǵı da boladı. Это турнир Талант Адилбек. Жалко Крейта. MRG Ryzen минусы. GT. Тос. Вестин. Ага. Вестин. Пока. Лол ХП. Осталось лол ХП. Он сползал. Медицина. Большая аптечка. Трудно, трудно, да? Вестин. Я понял тебя. Удар! Второй нок, что ли? Осталось два команда. 12-я команда. Такое? 12-я команда и против Great. Третья команда. Двое против троих. Сложно, да? 12-я команда. Зона нету. Great. Просто great. Камо. Много граната кинул уже. Jamanday knock bar. Hop. Keyin кинул. Oy, zona. Минус. Просто посмотрим. Победа Грейта. 4 килл. Тотал 4 килл и победа Грейта. Вестон, Релакс, Райден. 5 килл. Второе место Дарк. Тен Дарк. 13 килл. Занимает третье место. Тем Таш. 4 места. Килл 10. Тем Гел. 3 килл. Пятое место. Из 5 килл. Занимается шестое место. Якутия. Килл нету вообще. И занимается седьмое место. Геймикс Легион. Место восьмое и килл нет. UFC килл нет тоже. Девятое место. CVG 1 килл. 10-е место. 11-е место. HO. Килл 0. Эдо Тим. 12-е место. Килл 0 тоже. Тем Крит. Победа. Третий матч. 4 килла. Мы закончим. Три матч. Ещё есть один матч. Карта Мирамар. Вертушка. Самый большой килл исполнил. 5. Тотал 5. Ага. Сейчас тоже вести. Лучший игрок. Крит Камо. Последний кровь. Последнее уничтожение игрока Крит. Masqara sóyledim bar ǵoy. Qarshıǵa pilot, mine, xayrlı parvozlap qolamız va bizlerde tórtinshi oyın. Tak. Great jamoasi bilan Yakut jamoasi musobaqalashayotgan o'xshaydi. Qiziqarli tus almoqda. Taktik o'yinlar guvoh bo'lyapmiz. Ayni Зона. Куда пойдёт уже? Зона есть. Ага. Yeah, gal. Great. HU. Dodge против Якуты. GMX Legion против GS. Нормально. Красиво. Так, он где-то, да? Нормально. Хороший. GM. Aha. Oy, nok. Pugalo. GMX Legion oyınshısı. Kosmik va Rostovskiy qolgan. Hop. Почти qurolları yo'q bu. PSS, bu AUG, bu tomonda yolg'iz kelgan o'yinchimiz Alza. Qurol, Yompik. Qurol bilan olib ketdi, hech narsa qila olmaysan, ata. Ishqilib, minus qila oldi. To'rtta o'yinchini minus Sonata. Вот, ага. Machera, master. GMX Legion минус. И Якуты тоже минус. Закрыли. Tash. UFC. Там Messi. Pekala. Tash против UFC. Осталось 10 команд, он состоит. 37 игрок. Факс. Пас. Ой, какой игра! UFC. Алихан нок. Второй нок. Да. Мамашев тоже минус. UFC закрыла. Тем. Таш. Таш Гейминг. Сейчас. Семь киллов. Dimzon tomonda óziniń igrogın jarıp alǵan joq pa? What? Футы закрыл, UFC закрыл. GMX Legion тоже закрыл. Edo, Edo, Edo. Dark tomondan. Yapıldı. Úlgere almay qaldık, á? Edo. Full minusı. Tórtte jańa yapıldı. Eadora, GMX Legion, UFC, Yakut, Yakut. Qanday jawap bergennen hayranman. Bir-birine jawıp kete berer eken da, oyınnan ushbu klubta. Qızıqarlı tús almaqta. Qaysı biriniń kúshliligine match qıyın bolıp qaldı. Great. HU. Хамраев. Контролировать, что ли? ЗП. Joker. HU. Две команды. Третий, девятый. Great. Okay, go. Down. Go, right. Только смотрю, что ли? Go. Да. Он пойдёт. Последний. НЗП. Ey, sak, bitta jama yapılıp ketti ma, qayerda? Dar. Против Га. O, nok! Cloud. Минус. Окей. Пока осталось, есть ещё игроки. ТВ против Full Squad. Осталось два игрока. Сета против Сета и Пака. против Dark komanda. Okey. GL против Dark. Yaqshıgina oyın kúzetemiz házirde. Okey. Anshadan buyon sizni kútmoqda. GL Shupaka. Oynoq. Va без минуса. Тиммейты, да? Dark. Закрыла. GL. Kill, еба. 8 kill. Vechera. Ustoz. Шесть komanda. Dash. Красавчики, Dark. Ладно. Ой. Temtash. Тоже kill нормально. Toǵız kill qoyǵan, a? Yaqshı. Hamma tomondan kuzatmoqda, kontrol qilmoqda. Dushpan jamoadan bir bul kimdir bormi dep kuzatmoqda. Fox. Wagner. Fox. Nasıl игрок, a? Relax. Just question. Oy. Western. Deyapti. Endi J oyınshısı. Oynaq. Relax. Óziniń teammate'inen qorqadı kóbi. Ol da keldi. 30 ta jámáát tárepindegi lotta boyınsha. Relax. Qalıp qaldı. Yo'q, jamoadoshlari uyqu qolmayapti. Dars jamoasi, yaxshi. Bardavom harakat qilmoqda. 10 ta kill. SVG, Dark, Great. Kim g'alaba qozonadi endi? HU va Relax Tash. Uchta yolg'iz jamoalarda. HU ikkita o'yinchidan tuzilgan. Ikkita o'yinchi qolgan xolos, HU jamoasi. SVG full, Great jamoasi full, Dark jamoasi full. Great jamoasi full bo'lsa ham bitta kill qilgan xolos, SVG umuman kill qilmagan. Dark jamoasi 10 ta kill. Ustunlik, demak, Dark tomonda deb o'ylayman. Aynan shaxsan fikrim. Zonadagi jamoalarimiz pozitsiyalar bo'lsa, mana bunday tus olmoqda. Go, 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 go. Якуты, якуты. Болельщики много. Всё, команда устроила нормальную позицию. Great. Рядом SVG. Luxel. Так. Все команды поменялись место, и там Great, Luxel, Good, Игрока Тэш, Fox. Маленькая зона. Вся команда застроила позицию. Рейты, SVG, Таш, Дарк, Камрайф, Рак. Aha. Европа Крейт. Нок, Блера. Хорошая стрельба. Бензема. О, Камраев. Камраев тоже нок. И остался Камой. Men anıq ústinlik Reyt bolsa dep oylayman. Eń aqırǵı qoyǵan oyınshı. Great bolsın. Kill boyınsha hám, xoshlasıw hám, jańalarımız teń barmaqta. Házirgi aylandırıp qoyǵan oyınshılarımız. Tórtte jaman. Great jaman oyınshısı. Eń aqırǵı oyınshı bu aydan. Ózi nok. Ma, yoq. Вертушка. Minus. Bu tomonda bolsa Great Kamoy. 1ga 2 holat. HU jamoasi oyınshılarǵa qarsı. Great Kamo. MVP. Oyın yaqshı uslap aldı. Great. Kamuy. Full, ikkita nok. Yaqshı kill ishlap olishi mumkin. Eng oxirgi o'yinchi. Почти uyam nok. Full lobbyga jo'natdi. Great Kamuy yaxshi pozitsiyasi evaziga. Oy, mana top. Great. Men kutgandim, aytdim-ku, Great jamoasidan g'alaba kutayotgandim. Aynan Kamuy jamoasiga g'alaba nasiydasini surish uchun imkoniyat yaratib bera oldi. Bu yakuniy o'yin edi. Hop. Bizada Kamuy yaxshi. Beshta kill. Eng so'nggi killlar. G'alaba bittasi. Hamroyev, Kamuy, Plero, Lyuxel. Oltita kill jami. Kamuyni yana bir marta e'tirof etish kerak. Kamuyni yaxshi o'yini evaziga Great jamoasida hozirda g'alaba. HU jamoasi uchta kill, top 2 natija, SVG to'rtta kill, top 3, Dark jamoasi o'yinchilari. Unda Dark 10 ta kill bilan top 4 natija. Jumoqda Taj jamoasi ham 12 ta kill, top 5, Relax 0 kill, top 6, Gel jamoasi ikkita kill, top 7, Kiss jamoasi beshta kill, top 8, Edo 0 kill, top 9, UFC bitta kill, top 10, GMX Legion ikkita kill, top 11, Yakut 0 kill, 12-o'rinda. Great jamoasidan g'alaba, oltita kill. Vertuska eng ko'p kill qilgan o'yinchi, Yak Cloud eng yaxshi o'yinchi aynan ushbu o'yinda. Shu o'yinda aynan Great Kamuy Eń aqırı kelin alıp, 28-ge qoyıp qalısh kerek. Shıraylı oyın.